iFM News. iFM News. Palengke Report. Good morning, Idol Bernard. Aha. Intay man naman ti presyo, ti karne, ti manok itatangal daw. Ito'y tiyendaan, iti Laoag City. Para iti whole chicken, when buo nga manok, 220 pesos. Chicken feet, 150 pesos ti kada kilo. Quarter leg, 220 pesos. Timet breast, 220 pesos. Drumstick, 230 pesos ti kada kilo. Pizzo, 220 pesos. Timet wings, 220 pesos. Dalem, 230 pesos ti kada kilo. Kastamet ti batikuleng, 230 pesos. Kentiki molket, 160 pesos. Dayta nga rod, Idol Bernard, ti presyo ti karne ti manok itatangal daw iti tiyendaan iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G, Tatak RMN.